Saib hmoov rau cov neeg yug nyob rau aub lub xyoo txoj koob txoj hmoo nyob rau lub 5 hlis ntuj xyoo 2025 no. Tias cov neeg yug nyob rau aub lub xyoo ne, yus txoj koob txoj hmoo nyob rau lub 5 hlis ntuj no ho yuav zoo li cas? Ces nyob rau lub 5 hlis ntuj no, peb yuav los mus tham hais txog qhov uas cov neeg yug nyob rau aub lub xyoo yuav tau ceev faj thiab yuav tau xyuam xim xwb. Ho hais txog qhov zoo, ces yus tus kheej yuav ntsib yam zoo zoo los rau yus lub neej. Tab sis yam ntawd peb yuav tsis muab tham, peb yuav tham hais txog qhov yuav tau ceev faj thiab xyuam xim, kom yus thiaj li paub ceev faj thiab xyuam xim kom yus lub neej txoj koob txoj hmoo los yog yus tus kheej txoj kev ua neej txhob muaj teeb meem, txhob ntsib qee yam dab tsi uas nyuaj nyuaj uas yuav daws tsis tau thiab hla tsis dhau mus. Ces kuj thov caw ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nrog rau ib tsoom phooj ywg thiab ib tsoom niam hlob txiv ntxawm kwv tij nkauj muam yawm yij phooj ywg tus hlob tus yau sawv daws ho sib cog mus mloog seb kuv Tshaj Koob Xyooj ho yuav muab tham hais txog cov neeg yug nyob rau aub lub xyoo txoj koob txoj hmoo nyob rau lub 5 hlis ntuj no ho yuav zoo li cas pub rau sawv daws tau mloog. Ces kuj txhawm rau qhov tsis pub kom nkim lub sij hawm los yog nkim lub caij lub nyoog, es thov caw nej sawv daws ho sib cog mus nrog kuv mloog txuas ntxiv xws li tom ntej no. Cov neeg uas yug nyob rau aub lub xyoo nyob rau lub 5 hlis ntuj xyoo 2025 no, yog muab ntsuas raws li txuj ci saib koob hmoov thiab ntsuas raws li txuj ci looj mis uas ib txwm lub ntuj tau rhawv muaj tseg thiab lub teb tau tsim muaj cia los mus lawm. Ces nyob rau lub 5 hlis ntuj no peb kuj tau muab ntsuas thiab tshawb pom tau hais tias cov neeg uas yug nyob rau aub lub xyoo nws yuav muaj ob peb nqi nyob rau hauv yus txoj koob txoj hmoo uas yuav tau ceev faj. Nqi ib ntawm no no ces yog sab saum yus lub luag hauj lwm. Kev ua hauj lwm rau ntawm cov neeg yug nyob rau aub lub xyoo nyob rau lub 5 hlis ntuj no mas yuav tau ceev faj. Ceev faj tsam muaj neeg hais yus tsis zoo thiab muaj neeg muab yus thuam los yog tshoob hawb. Ces ceev faj tsam yuav muaj lus xaiv txom huam, qee yam yuav raug thuam raug hais thiab raug tshoob hawb tsis zoo. Ces qhov no nyob rau lub 5 hlis ntuj no kev ua hauj lwm ntawm yus yuav tau tib zoo saib ua tib zoo xyuas, txawm yuav ua dab tsi los yuav tau ua qhov kom zoo tshaj, yuav ua dab tsi los yuav tau ua qhov kom nws ruaj thiab khov, los yog hais tias kom nws meej tseeb, txhob muaj qhov raug luag ntaus nqi yus. Ces qhov no yus thiaj li yuav tsis raug tshoob hawb, thiaj li yuav tsis raug thuam. Qee yam li no nws yuav muaj nyob nrog rau yus txoj koob txoj hmoo. Ces yog hais tias yus tsis ceev faj thiab tsis xyuam xim, nws yuav muaj qee yam ua rau lwm leej lwm tus, lawv yuav muab yus thuam muab yus tshoob hawb, thiab yuav muab yus hais ua dog ua dig hais rau qhov tsis zoo. Ces qhov no cov neeg yug nyob rau aub lub xyoo, yog hais tias yus paub ntawm yus tus kheej lawm, yus mam li mus ceev faj thiab xyuam xim rau, nws yuav yog ib qho uas zoo dua. Tshwj xeeb mas yog cov ua laj kam nom tswv nyob rau lub hli no yuav tau ceev faj. Ceev faj tsam cov neeg uas lawv nrog yus ua hauj lwm ua ke thiab tsoom hlob sawv daws, yuav muaj qee leej qee tus uas lawv tsis nyiam yus. Ces yus tes dej num yus twb ua tau zoo los lawv tseem muab yus rhuav tas zaj tas zog hais tias tsis zoo. Ces qhov no yog ib qho qhia tau hais tias cov neeg yug nyob rau aub lub xyoo yog yus ua hauj lwm laj kam nom tswv, tsis hais yog yus ua nyob rau qib twg thiab yus ua rau dab tsi los xij, yuav tau ceev faj yus lub luag hauj lwm yus ua ntawd, tsam raug lwm tus nrhiav lus xaiv txom huam los yog hais tias muab yus tshoob hawb hais tsis zoo, kom yus poob ntsej poob muag thiab poob qib mus. Ces qhov no cov yus ua laj kam nom tswv yuav tau tib zoo saib xyuam xim yus lub luag hauj lwm. Yus ua qhov twg yuav tau saib qhov kom meej tseeb ua, mas thiaj tsis raug thuam thiab thiaj li tsis raug hais los yog hais tias raug tswj mus rau qhov tsis zoo. Ces qee kev li no cov yug nyob rau aub lub xyoo yog yus paub thiab yus ho ntseeg txog no los yus kuj mam mus ceev faj qee kev uas zoo li no. Dhau li ntawd lawm, cov uas yus ho ua liaj ua teb los yog ua hauj lwm lwm yam no los yus kuj tau ceev faj tsis zoo khaub zig nrog neeg lwm leej lwm tus coob coob. Kev khaub zig nrog cov neeg tsis zoo tsam muaj qee leej qee tus uas yus mus nrog lawv tham ntau ntau, ces ho tham yus kev qee lo lus, ces lawv ho muab yus tshoob hawb thiab hais tsis zoo rau lwm leej lwm tus. Ces qhov no tshwj xeeb lawm kuj yog cov poj niam qee tus, yus tsis zoo khaub zig nrog qee tus poj niam uas nws ntau ntau ncauj los yog ntau ntau lus thiab ceev txuag tsis tau lus cia. Tsam yus hais qee lo lus tsis hlob tsis yau xwb, nws ho yuav muab yus lo lus ntawd ntaus nqi mus rau ib kem tsis zoo, ces ho coj mus qhia rau lwm leej lwm tus thiab muab yus hais ua dog ua dig kom yus raug tshoob hawb raug thuam poob ntsej poob muag li cas tej. Ces qee kem li no tsam yus ho muaj qhov tias puas tsuaj los yog poob suab puas npe los vim qee tus poj niam. Ces qhov no yuav tau ceev faj thiab xyuam xim. Ces qee yam li no tsis hais yog poj niam txiv neej tsis hais laus hluas, yuav tau ceev faj qee tus neeg. Tsam yus hais tsis hlob tsis yau xwb lawv ho yuav muab yus thuam muab yus hais mus rau qhov tsis zoo. Es cov neeg yug nyob rau aub xyoo mas mus ceev faj qee qhov uas zoo li no. Ces qhov no kuj yog nqi ib ceev faj tsam muaj lus xaiv txom nyem raug thuam raug hais tsis zoo, es yus mam li mus ceev faj thiab xyuam xim rau ntawm yus tus kheej. Dhau li ntawd los mus lawm nqi ob, nqi ob no ces hais txog sab saum kev khwv nyiaj khwv txiaj, thiab hais txog sab saum kev ua lag ua luam nyob rau lub hli no. Kev khwv nyiaj khwv txiaj los yog kev ua lag ua luam ntawm cov yug nyob rau aub lub xyoo, nyob rau lub 5 hlis ntuj no tshwj xeeb lawm. Yus tsis zoo ua hauj lwm qab rooj los yog tsis zoo ua cov hauj lwm txhaum nyob rau nom tswv txoj cai, ces cov yug nyob rau aub lub xyoo yuav tau ceev faj. Ceev faj yus tsis zoo ua qee yam hauj lwm txhaum nom tswv txoj cai ces kuj yuav muaj ntau ntau nqi. Tab sis kuv kuj yuav muab tham qee nqi tso rau hauv no uas cov loj loj tsim nyog yuav tau caiv thiab xyuam xim. Nyob rau lub 5 hlis ntuj no, cov neeg yug nyob rau aub xyoo yus tsis zoo ua lag luam yaj yeeb, tsis zoo ua lag luam riam phom mos txwv, los yog cov yus nyob rau cov teb chaws sab hnub poob, yus kuj tsis zoo cog paj qaum ntuj los yog muag paj qaum ntuj. Cov lag luam uas nws yuav ua txhaum rau nom tswv txoj cai, tsis hais yuav tsheb loj tsheb me, cov tsheb tsis muaj ntaub muaj ntawv, yus yuav khiav ntaub khiav ntawv rau neeg mus txawv teb chaws los yog mus lwm qhov, yus ua tsis raug raws li nom tswv txoj cai qee kem. Ces nyob rau lub hli no yuav tau ceev faj thiab xyuam xim. Tsam muaj qee yam tsis hlob tsis yau, ces yus ua mus lawm yus ho hla tsis dhau qee qhov li no. Vim rau qhov yog muab ntsuas raws li koob hmoov lawm, cov yus ua hauj lwm qab rooj ua hauj lwm txhaum nyob rau nom tswv txoj cai, nyob rau lub 5 hlis ntuj no muaj qee nqi qhia tau hais tias muaj tawb noog nyob tos yus lawm. Es yog hais tias cov neeg yug nyob rau aub xyoo yus xyuam xim thiab ceev faj, yus ho ntseeg txog sab koob hmoov no los kuj ceev faj txhob rawm maj ua hauj lwm qab rooj nyob rau lub hli no. Yog hais tias yus ua hauj lwm qab rooj nyob rau lub sij hawm no, nws yuav muaj ntau tsav ntau yam, thiab thaum yus raug teeb meem lawm yus mam ras tau, ces yuav yog ib qho xav txog li rau yus tus kheej. Es muab tham tso cia rau hauv no, tus twg yus ho ntseeg no los coj mus ceev faj rau yus tus kheej nyob rau lub hli no tseem tsis tau zoo rau yus ua hauj lwm qab rooj, tsis tau zoo rau yus ua hauj lwm txhaum cai. Ces qee yam li no tsis hais plaub ntug thiab tsis hais lwm yam, puav leej tsis tau phim rau cov neeg yug nyob rau aub xyoo los mus tham los mus hais nyob rau lub 5 hlis ntuj no. Tsis hais sab saum kev ua lag ua luam khwv nyiaj khwv txiaj plaub ntug, qee yam li no nyob rau lub hli no nws tseem muaj qee yam khuam tes khuam taw, ib yam li tau tej laus hais, nyob rau lub hli no tseem muaj hmab dawm tes hlua dawm taw. Ces qee qhov li no koob hmoov tseem tsis tau qhib rau yus kom yus muaj yeej thiab yus hla dhau. Ces yog yus kov ncaj rau lub sij hawm no los yog ua lag ua luam ncaj rau lub sij hawm no, tshwj xeeb mus yog cov lag luam qab rooj, ces yuav muaj qhov ua rau kom yus ntsib teeb meem poob nyiaj poob txiaj, los yog hais tias muaj ntau tsav ntau yam yuav nyuaj tshaj qhov no los kuj muaj. Es cov uas yus yug nyob rau aub xyoo yus mam mus xyuam xim rau qee nqi uas zoo li no, yus thiaj li yuav tsis ntsib plaub ntsib ntug ntsib xaiv ntsib lus li cas tej. Ces qhov no nws kuj yog nqi ob, yuam tshuam rau sab saum kev khwv nyiaj khwv txiaj, tsis zoo ua hauj lwm qab rooj, tsis zoo ua lag luam cov uas nws txhaum nyob rau nom tswv txoj cai. Ces qhov no cov neeg yug nyob rau aub xyoo mam mus xyuam xim thiab ceev faj. Dhau li no los mus lawm peb kuj yuav los mus tham txog nqi peb, qhov uas cov neeg yug nyob rau aub xyoo yuav tau ceev faj ntxiv. Nqi peb ntawm no, cov neeg yug nyob rau aub xyoo yuav tau ceev faj yus txoj kev hlub. Ceev faj yus txoj kev hlub nyob rau lub hli no, tsam yuav muaj kev hais lus tsis sib haum xeeb, yuav muaj kev ua rau yus lub neej no tsis sib nkag siab, yuav muaj qhov sib cov nyom thiab tsis sib to taub, ces yuav tawm dag tawm zog los yog hais tias ua qee yam tsis zoo mus, vim rau qhov nws yuav siab kub siab luv dua qub tuaj lawm, thiab kev ua dab tsi ntawm nws no los siab yuav ceev dua qub tuaj. Ces yog hais tias yus muaj tus txij tus nkawm uas yug nyob rau aub xyoo los yog tus kheej, yog yus tus kheej yeej yug nyob rau aub xyoo yuav tau rub siab kom ntev nyob rau lub hli no, vim rau qhov nyob rau hauv yus txoj koob roj hmoo, nws muaj ntau tsav ntau yam qhia tau hais tias muaj chiv pem ntuj tsis zoo los mus cov nyom yus lub siab lub ntsws, kom ua rau yus no siab kub siab luv npau taws thiab siab ceev tuaj. Ces nyob rau zaum no yus yuav tsis thooj li qub. yus lub siab nws yuav luv dua txhua zaus, ces yuav tau maj mam rub siab ntev. Txawm yuav muaj dab tsi kub ntxhov thiab nyuaj npaum li cas no los yuav tau maj mam rub siab ntev kav tiag, mas yus lub neej thiaj li tsis muaj kev sib cav sib ceg, thiaj li yuav tsis muaj kev sib cov nyom thiab tsis sib nkag siab li cas tej. Ces txawm yuav muaj dab tsi nyuaj nyuaj los ua zoo sib tham ua zoo sib hais. Txawm hais tias sab nyiaj txiag yuav khwv tsis tau xwm yeem, los mus rau sab saum kev lub luag hauj lwm, yuav ua muaj neeg thuam neeg hais npaum li cas no los yus ib niam txiv ntawd yuav tau sib nkag siab thiab yuav tau sib to taub. Txawm yuav muaj plaub muaj ntug ntxhov quav niab tuaj no los yus ib khub niam txiv txij nkawm ntawd yuav tau ua zoo sib tham, ua zoo sib kho mus rau qhov kom zoo xwb, mas yus khub niam txiv txij nkawm ntawd thiaj li yuav tsis muaj teeb meem. Ces qee qhov li no cuam tshuam rau sab saum yus lub neej txoj kev hlub kev txij kev nkawm, ceev faj tseem muaj qee qhov tsis sib to taub, ces yuav ua rau yus lub neej puas los yog ua rau yus lub neej tawg mus los kuj muaj. Ces qee nkawm niam txiv uas yug nyob rau aub xyoo yuav tau ceev faj thiab xyuam xim. Yog yus zam dhau cov chiv hli li no mus lawm, tej thaum nws kuj yuav maj mam zoo zuj zus mus. Ho yog cov yus ho ntseeg txog sab koob hmoov no los kuj mus nrhiav kev kho kev pab rau ua ntej. Ces muaj nej ib txhia nej kuj tsis to taub, nej kuj yuav nug tuaj hais tias ua li kev kho kev pab yuav ho yuav nrhiav yuav pab yuav daws li cas. Yog yuav muab pheeb raws li sawv daws nyiam sawv daws ntseeg xwb, yog yus ho ntseeg raws li poj coj noj yawm coj ua los yog ntseeg kev cai tshiab thiab ntseeg kev cai hauj sam no los yus kuj mus ua raws li qhov uas yus ntseeg. Yog yus ib txwm yeej ntseeg li ntawd, ces yog yus ho ntseeg rau kev cai qub xws li kev cai poj coj noj yawm coj ua kev cai dab qhuas los yus kuj mus ua neeb ua yaig kho rau kom 100 tsav yam vij sub vij sw cov teeb meem uas li qhov peb tau muab hais mus no. Yog yus pheej raug li no ua ntu zus, ces yuav tau mus ua neeb ua yaig kho rau, seb nws ho puas yuav muaj txoj hau kab hau kev pab thiab pov hwm tau. Ho yog cov yus ho ntseeg rau sab kev cai tshiab xws li kev cai Vajtswv Yexus lawm, yog yus pheej ntsib cov teeb meem no ua ntu zus los mus, ces yus kuj zoo mus thov Vajtswv Yexus kom pab muab tej chiv phem tej koob tej hmoov uas tsis zoo ntawd muab tshem tawm hauv yus tus kheej mus. Yog ho thov kom Vajtswv Yexus no pab foom koob foom hmoov zoo zoo rau yus, kom yus ua lub neej mus lawm txhob ntsib teeb meem, txhob ntsib plaub ntug, thiab txhob ntsib qee yam dab tsi uas tsis zoo nyob rau lub hli no, kom yus ua dab tsi los kom tsuas muaj qhov hais tias zoo, thiab tsuas muaj qhov hais tias ua lub neej sov siab, txhob muaj teeb meem hais txog txoj kev niam txiv txij nkawm, yuav muaj kev sib cav sib ceg thiab tsis sib to taub li cas tej. Los ntawm nyiaj txiag thiab ntawm lub luag hauj lwm kom txhob muaj neeg muab yus tshoob hawb hais tsis zoo, thiab sab saum kev khwv nyiaj khwv txiaj kom txhob muaj hmab daim tes hlua daim taw. Ces qee yam li no yog yuav mus thov tag lawm, tej thaum nws kuj yuav muaj qhov pab thiab pov hwm tau rau yus. Ho yog cov yus ho ntseeg rau kev cai hauj sam thiab lwm yam kev cai kev ntseeg lawm los, yus kuj ho mus thov thiab mus ua raws li qhov yus ntseeg ntawd, seb ho puas yuav muaj qhov pab thiab pov hwm tau. Ces qee yam no yog pheeb raws li cov kev cai qub uas sawv daws ib txwm ntseeg. Ho yuav muaj qee yam kev cai kev ntseeg uas sawv daws ho tsis tau ntseeg dua no los, yog yus ho ntseeg txog yus ua tag li yus txuj yus ci, ua tag li qhov yus paub, pab thiab pov hwm tsis tau rau yus lawm no los, kuj txhob maj tag kev cia siab. Yus kuj ho sim mus siv qee yam khoom coj los mus txhawb yus lub neej seb ho puas muaj qhov hloov pauv, xws ib yam li khoom looj mem. Khoom txhawb koob hmoov los yog khoom looj mem no ces yog cov yus ho nyiam tsum, es yus ho tsis maj tag kev cia siab, yus ho tseem muaj lub siab hlub tshua txog yus tus kheej, los yog xav hloov pauv yus lub neej kom hais tias tsuas muaj qhov zoo zuj zus, xav tsim kho yus tus kheej ntxiv los yog yus lub cuab yim neej, yus tsev neeg, tsis hais poj niam me nyuam sawv daws, kom ua neej nyob sov siab lug, txhob ntsib plaub ntug, txhob muaj mob muaj nkeeg, thiab lub neej tsis txhob kub ntxhov li yam. Ces yus kuj zoo mus siv qee yam khoom txhawb koob txhawb hmoov coj los mus pov hwm. Ces khoom txhawb koob hmoov no kuv yuav muab tham ib ob nqi tso rau hauv no, cov me me thiab cov loj qee qhov. Yog cov yus ho nyiam tsum no los kuj mus nrhiav coj los siv pab rau yus tus kheej, seb yus ho yuav pom tias tau txiaj ntsig los tsis tau txiaj ntsig li cas. Cov khoom txhawb koob hmoov yog yus txhawb rau sab kev hlub, ces yuav tau mus siv li kab nqos vias, yog yam uas coj nrog nraim yus tus kheej. Tsis hais yus yog poj niam txiv neej, tsis hais yog laus hluas, yus tuaj yeem siv tau kab nqos vias. Kab nqos vias nws yuav muaj cov lawv txua ua ib txoj saw, nws yuav muaj cov lawv muab pob zeb nruab tiv coj los mus txua ua ib tug kab nqos vias zoo nkauj. Ces yog hais tias yus mus tos tau ntawm cov xib fwb uas lawv paub txuj ci looj mem, ces yus kuj thov kom lawv pab muab sam chiv rau chiv rau, ces nws yuav los pab yus lub neej pauv cov chiv tsis zoo tawm mus, thiab plhis qee yam hauv yus tus kheej qhov uas tsis zoo pov tseg mus. Ces nws ho tseg qee yam uas zoo zoo nyob rau hauv yus tus kheej, kom yus muaj lub suab luag suab lus mos muag thiab hais tau zoo hoom sawv daws lub siab lub ntsws. Thiab thiab kev coj kev xav los kom xav mus rau qhov zoo. Ces nws kuj yuav hloov kom yus ua ib tug neeg muaj kev hlub, muaj kev huab hwm los ntawm lwm leej lwm tus. Ces qhov no yog cov ib txwm tsis tau kev hlub, ces yus kuj zoo siv lawv kab nqos vias coj los mus coj nrog nraim yus tus kheej. Ho yog cov yus yuav coj mus rau sab saum mob nkeeg tiv thaiv tej chiv phem kev tsis zoo, sab saum tej xyw los mus rau tej dab tsog tsuag dab poj ntxoog tsov si, cov uas yus khaub hlab khaub ntuag ntsia qhov muag tsis pom. Qee yam li no yus zoo mus siv li ib ntwg yam sij chiv looj mis coj los mus pov hwm thiab tiv thaiv los yog tias roos yus. Tiv thaiv tsis pub kom qee yam li no los mus looj koov kwv kov thiab ua rau kom yus no qaug los yog tias puas tsuaj mus. Ces yog yus muaj ib ntwg yam sij chiv looj mis coj los mus pab pov hwm yus, ces zoo tas zog li yus tau zoo poj koob yawm txwv tau zoo chaw looj mis. Thiab tsis tas li ntawd yog yus muaj yam sij chiv looj mis lawm, kuj zoo tas ntua li yus tau xeeb teb xeeb chaw pov puag thiab huab hwm, tau huab cua pem ntuj pem teb, tau nroj tsuag xyoob ntoo dej av. Cov no los yuav roos thiab tiv thaiv yus tsis pub kom yus ntsib xeeb meem plaub ntug. Txawm nyob rau sab hauv nruab tid los yog nyob rau hauv no, nws yuav muaj qee yam dab tsi uas yuav looj koov kwv kov yus, los tsis pub kom qee yam li ntawd kwv kov thiab ua phem tau rau yus. Ces yog yus ho nyiam tsoom txog rau sab no, los yus kuj mus siv ib ntwg yam sij chiv looj mis coj los mus pab thiab pov hwm rau yus, nws kuj yuav muaj qhov pab thiab roos tiv thaiv tau yus. Ho yog cov yus ho xav siv qee yam coj los mus txawb rau hauv yus lub vaj lub tsev kom loj tshaj qhov ntawd lawm no los, yus kuj zoo mus tos li ib nkawm tsov ya thiab ib nkawm nees zaj. Tsov ya thiab nees zaj nws yog ob yam yuav tawm tsam plaub ntug thiab tawm tsam xeeb meem. Yog yus muaj tsov ya thiab nees zaj lawm qhia tau hais tias plaub ntug xeeb meem, mob nkeeg yus yuav tsis ntsib loj loj qee yam uas zoo li no. Yog hais tias yus yog ib tug neeg ntsib plaub ntsib ntug ntsib xaiv ntsib lus tas li, ces yus zoo mus tos li ib nkawm tsov ya lossis ib nkawm nees zaj. Yam twg los kuj tau, tsuas yog tos tau ib yam ntawd los mus txawb rau hauv yus lub vaj lub tsev lawm, nws yuav muaj qhov pab thiab tiv thaiv tsis pub kom yus muaj plaub muaj ntug, thiab tsis pub kom lwm leej lwm tus tshoob hawb los yog hais tsis zoo li cas rau yus. Ces qee kev li no tsov ya thiab nees zaj, nws yuav muaj lub hwj chim los mus pov puag tau qee yam uas zoo li no. Ces nws kuj yog yam loj coj los mus txawb rau lub vaj lub tsev. Yog nyob rau lub vaj lub tsev twg muaj tsov ya thiab nees zaj lawm, tsev neeg ntawd yuav tsis lam muaj lus xaiv txos huam, yuav tsis lam muaj qhov hais tias sib cav sib ceg mus rau sab saum plaub ntug lwm yam tej, qhov no yuav tsis tshwm sim rau tsev neeg ntawd loj loj. Ces yog hais tias yus nyiam tsum los koj mus siv li ntawd coj los mus pab rau yus. Ho yog hais tias cov yus ho ntseeg rau cov cai tshiab lawm, yus kuj zoo mus tos li ib tug pas khaub lig los yog hais tias ib tug vaj tswv uas lawv muab ntoo txua ua thiab muab pob zeb txua ua, muab tooj daj nchuav ua los kuj tau. Yog yus ho mus tos, yog yus nyiam tsum, yus kuj zoo mus nrhiav tom tej kiab khw taj laj los kuj tau, ho mus tos ntawm cov xib fwb uas lawv paub txuj ci looj mis los kuj tau, nyob ntawm yus nyiam tsum thiab yus ntseeg txog. Yog yus ho tsis ntseeg txog cov xib fwb looj mis, yus ho ntseeg txog nyob rau tom tej taj laj kiab khw xwb no los, yus kuj mus yuav yus tom tej kiab khw taj laj coj los mus txawb rau hauv vaj hauv tsev, es yus mam li teev hawm thiab hu txog Vajtswv tus ntsuj tus plig coj los mus pov hwm thiab roos yus xwb los yeej tau tib yam nkaus. Ho yog yus ho nyiam tsum no los kuj mus nrhiav ntawm cov xib fwb uas lawv paub txuj ci looj mis, es ho mus tos kom lawv pab muab sam chiv thiab txhawb dag txhawb zog, kom nws pab thiab pov hwm tau rau yus, ces nws kuj yuav muaj qhov pab kom yus lub neej no hla dhau teeb meem ib nqi zuj zus mus. Ho yog cov yus ho ntseeg rau sab saum hauj sam, es yog xav siv qee yam kom nws txawv dua no no los, yus kuj zoo mus tos li ib yam li ib tug txiv huab tais ntxhw. Txiv huab tais ntxhw no nws tawm tsam rau sab saum neeg ua tsis ncaj ncees rau yus, thiab tsis tas li ntawd nws yuav pab nyiaj pab txiaj, pab kev muaj yeej, pab kev huaj vam rau yus, kom ua neej nyob mus lawm muaj txiag nplua nuj. Ces txiv huab tais ntxhw kuj yog ib tug uas nws tawm tsam tau cov chiv tsis zoo pem ntuj pem teb, thiab tawm tsam tau tej neeg ua phem thiab saib tsis taus yus, los txiv huab tais ntxhw kuj puav leej pab thiab tawm tsam tau. Tshwj xeeb mas nws yog nws muab kev muaj yeej, muab kev muaj nyiaj muaj txiaj los rau yus, ces qhov no yog tus twg yus ho nyiam tsum rau sab no no los, yus kuj zoo mus tos li ib tug txiv huab tais ntxhw coj los pab thiab txhawb rau sab no. Ces cov khoom uas nws txhawb koob txhawb hmoov nws kuj yuav muaj ntau heev. Ces kuv Tshaj Koob Xyooj kuj yuav muab tham qee nqi qee yam li no tso rau hauv no. Tus twg yus ho nyiam no los kuj mus tos mus nrhiav coj los pab rau yus. Ces hais txog ntawm cov neeg yug nyob rau aub xyoo, txoj koob txoj hmoo nyob rau lub 5 hlis ntuj no, kuv Tshaj Koob Xyooj kuj muab tham muab piav muab saib los mus tso tseg li no xwb. Es kuj vam thiab cia siab hais tias ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Nrog rau ib tsoom niam hlob txiv ntxawm kwv tij nkauj muam yawm yij phooj ywg tus hlob tus yau sawv daws. Vam thiab cia siab hais tias thaum nej sawv daws mloog tag lawm, yus yuav mus ceev faj tau qee nqi uas zoo li no. Tshwj xeeb mas yog cov yug nyob rau aub xyoo, yus mam mus ceev faj thiab xyuam xim rau yus tus kheej. Yog hais tias muaj qee yam raws nraim li qhov peb tau muab tham no no ces yuav tau mus dhia kev kho kev dawm li no rau. Yog tus yus ntseeg txog, ho yog tus yus ho tsis ntseeg no los kuj ywj ua raws li yus siab nyiam thiab ua raws li yus siab xav. Ces kev tham no yog muab tham ua ntu dag lus tso rau hauv no xwb. Tus yus ho tsis nyiam los kuj txhob ua raws li no, ho yog tus yus ho nyiam tsum thiab ntseeg txog no los yuav mam mus dhia kev kho thiab kev pab kev dawm li no rau. Ces nyob rau ntawm cov neeg yug nyob rau aub xyoo peb muab tham muab piav muab saib los mus tso tseg li no xwb. Es thaum kawg no muaj lus ua tsaug ntau rau sawv daws. Vam thiab cia siab hais tias cov neeg yug nyob rau aub xyoo txhua tus yuav hla dhau cov chiv tsis zoo thiab hla dhau cov caij nyoog tsis zoo nyob rau lub tsib hlis ntuj no mus. Es thov kom sawv daws tsuas ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo, es peb mam li mus sib ntsib dua.